Mina olen Harald ja ma jagan sinuga täna ühte moodust, kuidas teha kõndimismeditatsiooni. See on üks meditatsiooni vorm, mis liidab tavapärasele meditatsioonile ka liikumise ning võimaldab luua sellist mõtteselgust, puhtust, ärksust, kohalolekut. Seda õpetas mulle üks budistlik munk rahvusvahelises meditatsioonikeskuses, kui ma Tais käisin. Ja see algab kõik esimese sammuna hoopiski istuvast meditatsiooni asendist. Võta selline hea istuv asend sisse, kus sa tunned ennast mugavalt, saad rahulikult sügavalt sisse hingata ja välja. Ja samal ajal hingates lase kõigil mõtetel, mis tulevad, lase neil lihtsalt minna oma soodu, pööramata neile mingit erilist tähelepanu, emotsiooni, tunnet. Lase neil lihtsalt olla ja nõnda olles puhasta enda meel. Kui tunned, et oled saanud enda meele esmaselt puhastada igase päevasest virvarist, siis liigu enda stardipositsioonile, kus soovid kõndima hakata, aseta käed enda kõhule ja alusta sügavatest hingetõmmetest. Hinga rahulikult 3 korda sügavalt sisse ja välja. Ning kõndimise alustamiseks võid vaikselt avada enda silmad ja vaadata umbes meetri jagu ettepoole ning alustada enda parema jalaga. Parem jalg puudutab täistallaga ilusti maad, tunnetad seda maapinda enda jalge all ja sa võid ise valida endale meelepärase sammu pikkuse ja kiiruse, sellise, mis on sulle omane, mis aitab sul tunda rõõmu ja kogeda seda kõike head. Üks soovitus, mida jälgida siin juures on see, et iga kord, kui su jalg puudutab maad, siis võid mõelda just kui nagu su jalatald suudleks maapinda. See võimaldab tõsta seda kohalolekut. Ja kui soovid ümber pöörata, siis jää seisma ja tee sellised vahesammud 90 graadise nurga all väikeste hingetõmmetega. Ning enne kõndima hakkamist võid teha jällegi sügavad 3 hingetõmmet. Avada vaikselt enda silmad ja alustada jällegi parema jalaga kõndimist, tuues enda teadmise, enda kohaloleku sellesse kõndimisse ja tunnetades, mis tunne on sellel kontaktil maaga. Ja nõnda võid sa tegutseda kõndida 10 minutit, 15 minutit, nõnda nagu sulle endale meeldib. Ja kui tunned, et on piisavalt käidud, siis võid jääda seisma, teha veel mõned hingetõmbed ja liikuda vaikselt uuesti istuvasse asendisse, et võtta see meditatsiooni praktika kokku. Istudes hoia jällegi enda keha asend piisavalt ärksana, aseta käed endale meelepärasel moel sülle, hinga sügavalt sisse ja välja. Ning tunneta, milline on olnud selle kõndimise meditatsiooni mõju su kehale, su vaimule. Ja tunneta seda mõnusat kohalolekut, seda mõnusat meelerahu, mis on sinu sees tekkinud tänu sellele. Ma loodan, et see on üks selline praktika, mis aitab sul luua endas veelgi rohkem meelerahu, luua endas mõnusamat kontakti ise endaga ja tunda elust rohkem rõõmu. Aitäh sulle, et vaatasid ja mõnusat meditatsiooni!